Parlamentu Nasionál husu ba joven sira, labele haluha atu fó onra no valorizasaun ba erói no mártire sira ne'ebé sakrifika an ba independénsia ida-ne'e. Membru Parlamentu Nasionál liuhusi Deputadu Domingos Augusto Decker ba jornalista sira, liga ho komemorasaun loron invazaun Indonézia mai Timor-Leste, ne'ebé monu iha loron 7 fulan Dezembru kada tinan. Nia haktuir, Indonézia halo invazaun mai Timor-Leste iha loron 7 fulan Dezembru tinan 1975, no povu Timor-Leste reziste hasoru durante tinan 24 nia laran, ikus mai Timor-Leste hetan independénsia. Nia lembra, iha momentu ne'ebá asuwa'in barak mak oferese sira-nia vida, hodi konkretiza ba Timor-Leste nia mehi, ukun rasik an ne'ebé loloos. Tanba ne'e nia parte husu ba timoroan hotu, liuliu joven sira, atu labele haluha hodi kontribui ba pás no estabilidade, presiza fó onra no valorizasaun ba erói no mártire sira. Ko'alia kona-ba invazaun Indonézia nian mai ita-nia rain iha dia 7 de dezembro 1975. Ne'e maka istória. Ne'e maka istória. I invazaun ida-ne'e hetan rezisténsia husi povu Timor-Leste. Ne'ebé ho selebrasaun dia 7 de dezembro 2025, ita sura dehan 50 anos liubá kotuk. Ita la sente buat ida. Ne'ebé 50 anos. Ho loron importante ida-ne'e, loron istóriku ida-ne'e, husu ba juventude sira atu hatene ita-nia direitu, no labele haluha ita-nia devér. Pelumenus iha minutu balun, iha tempu balun, hakru'uk hodi fó onra no valorizasaun ba ita-nia eróis no mártire sira. Invazaun Indonézia nian mai ita-nia rain, ne'ebé Timor-Leste reziste hasoru durante 24 anos. Funu. Atu garante ita-nia independénsia ne'ebé proklama iha 28 de novembro 1975, presizamente fó ita-nia asuwa'in barak, husi kedas ita-nia na'i-ulun boot sira, labarik ki'ikoan sira ne'ebé ita la sura ida-idak, rihun atus ba atus, hodi konkretiza ita-nia mehi, ukun rasik an ne'ebé loloos. Tanba ne'e, husu ba joven sira liuliu, ba joven sira. Ita-boot sira iha direitu atu moris iha nasaun ida livre ne'e, ne'ebé labele haluha devér atu kontribui ba pás, ba estabilidade, nune'e bele lori eróis no mártire sira-nia mehi hakat nafatin ba oin, hodi sai realidade katak liberta ona pátria, ohin loron nasaun independente, livre, ne'ebé tenke kontribui ba programa hotu-hotu, ba planu hotu-hotu ne'ebé governu define atu konkretiza eróis no mártire sira-nia mehi, i Timor-Leste nia oan tomak nia mehi ba ukun rasik an ne'ebé loloos iha futuru. Agora, kona-ba invazaun foun. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.